Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay ho ekipa, enkontru ho empreza xineza kona-ba konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay ho ekipa enkontru empreza xineza no mós konsórsiu sira ne'ebé sei responsabiliza ba projetu konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál ne'ebé tuir planu sei lansa fatuk dahuluk iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Nune'e sorumutu ne'e Francisco Kalbuadi Lay hateten projetu refere importante tebes ba Timor-Leste, tanba Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Simeira ASEAN iha tinan 2029. This is the first and faster decision that I made and blessing by my Prime Minister and all the ministers, such a big project in our country. For you maybe small, for us it's the biggest one in our country and faster. I have nothing to say more. Thank you. Let's work hard and hopefully we'll see you all on 20 of May for our first breaking. Foin lalais ne'e mós governu aprova ona projetu arkitetóniku ba Sentru Konvensaun Internasionál. Sentru Konvensaun foun sei harii iha área Portu Tuan no sei inklui edifísiu prinsipál ho sala konferénsia, auditóriu no pavilaun sira ba espozisaun, akuáriu, sentru entretenimentu no komérsiu no fasilidade sira seluk tan. Durante iha Xina, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente ho delegasaun mós vizita akuáriu no espasu sira seluk tan ne'ebé sai nu'udar referénsia ba Timor-Leste bainhira konstrui Sentru Konvensaun Internasionál. Adérito Ximenes, GMN.